Hoy en Tenanti, Life FM 99.9. Un feliz mañana, papi. Bombini, de Brunch 99. El programa tan gustario de parte mañana que camina con nosotros un abo. Y noticias, ¿no? Noticias, ¿no? Nuestra arriba, ¿no? Noticias, ¿no? De 40, entrevistas, ¿no? También. Nos tem rato para sim aqui por um lado e diferente informação, mas também você comete um papo e menu de restaurante e também número que sali na sorteio, o de número boneiro e também sorteio, o de número corchão. Pois, até o que conosco, todo dia, papo, você vai ganhar. Aí também tem um programa que legal, me tira um bicho, aí tem já webs, aí tem a sala de fim de semana, nos arriba 6 de fevereiro de ano 2020. Ando tudo com isso que lá para nos ver, que sali mais hora aqui, nanan, com o programa, então você que nos está se assina aqui, todo dia de novo. E número não nos donava para mim, resultado de sorteio, vega de número corchão e também boneiro, pero para mim, me também donava. E resultado di sorteio vega di numero corso e numero anche sale ieri si potimbo buon tempo ma anche tambe van contro la mensura pa buaxi pa gana numero prome premio den cabeza ieri na corso 8347 de prome premio e di dos premio na corso 7108 7108 7108. Te di dos premio e ritresi ultimo premio na corshout 6134 6134 6134. A sali den bomba iera na sorteio vega di numero corshout. Mi debai dun aver risultato ora chi di sorteio vega di numero boneiro attacchi prome premio 725 0725. Den cabeça era na boneiro 0725. Eri dos premio na boneiro 3697 3697 3697. Te di dos premio e di tres ultimo premio 1525 1525 G525. A sali come terzo e ultimo premio. Ayer na sorteo vega di number boneiro pa bien. Natures danku a compra y a gana number, anto aboko no a gana number. Avete un día nuevo, pues sin equipo vuelve pura vos suerte comprando number legal y consciente, compra number si gumbo forza. Ora ku por, ora ku no por, anto bisa laga para. E corandan te y acaba un tuku nos, extra ta on aquí nanan que notici nan. Di Corsau, notizie di Boneiro, notizie di Deporte, notizie internazionale, però anche e notizie di Farandula, come sa, è temporada di carnaval che sta caliente, anto turisha che non ha ed è incorante extra. Però per me come vai a passare, arriva lo che è extra da scrivere su portata, o mi dico vai a e menunan di ristorante, ma io per me che non ha Yos Bar. Yos Bar deriva caia corona nanta net pa bo di officina di dottora Bernabella. Otro bandi camin deriva caia corona. E nananda Yos Bar edificio con lo hel ku blow antonantin awi riba nang menu. Pisca corana filet nantin tambe bacas toba, cabritos toba, galinhas toba, rabo di bacas toba. Nantin awi pisca picudito e tambe mulato asha. E nan special di dia, nan special pa awi. Tas nei bonchis toba aya na Yos Bar, pero bon lubida tampoco ribe sopi con antin awe nantin sopi di rabi baka prepara na Yos Bar. 717-6600 ta nang numero di telefon pa pedido 717-6600 sete numero pa boboste albo plato aya na Yos Bar. Bon, la gami tira un vista. Ma è anche il menu, ahi si non sai, il menu di Latinos Bar Restaurant. Latinos Bar Restaurant è il restaurant nuovo che tiene in Calle Princesa Marie. Né den e bo, pega ku centro ben tutti famiglia e inana bo che da come di un ambiente aire condizionato, bo po sinta na mesa, of bo dalbo drinks nang na bar tambe. Antonanta primer dia ki, Latinos Bar Restaurant in prepara chicken cordon bleu, nantin chicken cordon bleu, nantin tambe carne salteada e un quart di gallina tambe na forno, un quart di gallina tambe nantin aia
na Latinos Bar Restaurant. Então tudo que conosco bisa aqui botanha para solamente $10. Pois está aqui tá nang special de dia aí na Latinos Bar Restaurant. Andin chicken cordon bleu, andon andin também carne salteada e quart galinha à la brasa. Ani nanta yame aí na Latinos Bar Restaurant situado em calle Princesa Marie, Pegaco Centro, bem tutti família. Bom, maneira uma bisa. E corando então junto conosco, então extra da escrita e suportada ao Ina Grande, o pichinês que está viva na Boneiro atualmente está na China. Conta vai atender com a riba coronavírus ora com a chega back. Isso aqui é o que o corante extra está publicando na Grande ao riba sua front page, riba suportada, lagame vai partir para 10 meses ora, para me vai ler é o que cu e curanta que te escrevi. No momento nang aqui tem hopi chinês que te biba aqui na Boneiro, na China. Te trata de chinês nang cu abai pa celebrar Ano Novo na nang país. E pergunta cu aqueda sem contesta ta. Conta vai atender cu en nang aqui na momento cu nang regressar back. Mirando a situação de coronavírus cu a origina na Wuhan, China. Maioria de chinês nang kuta biba na Boneiro, kuni momento nang kita na China, ta di Canton ita konseha nang pa no sali for di kas. Na December 2019, na ciudad Wuhan na China, a descubri sintoma nang di infeksyon di pulmon di un origen desconocí, kudi pronto a trecer relasyon ku mercado di pisca y bestia kamina ta bende tamé bestia nang bibu. O mercado aqui está consistindo em quantidade grande de, entre outros, galinha, raton de noite, marmota, colebra, biná e órgano de conente e bestia salvagem que estava a vender. O pilier é suspeito alanta que a origem de vírus novo aqui está procedente de anfitrião de bestia. Mundialmente está tomando o vírus novo aqui, opina sério, e está tomando medidas de precaução. Com leves aqui está na Boneiro, não está muito conhecido. Em uma publicação anteriormente riba internet, a publicar que Boneiro ainda não está para escrever riba coronavírus, mas está seguindo o desenvolvimento de cerca. Também a bem adiante que aqui não protesta riba o vírus aqui, mas tem bom afraco Erasmus Medi Centrum na Rotterdam. Por manda material hopilie e dentro de 48 horas e teste back na Boneiro. Se man passar, e barco de turista Aida Perla estava na Boneiro. Depois de abandonar Boneiro, e barco aqui mesera visitar Saint Lucia e Dominica. Autoridade de ambos islas a proibir a entrada de barco aqui, como que certo passageiro estava tendo sintomas de problema de respiração, lo que sin embargo resulta depois que não trata de sintoma de coronavírus. Se aqui na Boneiro estava a sa, se na bordo de barco aqui estava a ter passageiro com sintoma estranho, não está conheci. Mirando o último desenvolvimento mundial relacionado com coronavírus, é curante aqui extra, que é a mais para informar com a situação que está na Boneiro. Curante extra compreende que o Departamento de Salubridade Público, por meio do Departamento de Comunicação de Boneiro, a invitar certo meio de comunicação separado de uma informação. Como que a invitação aqui nunca chega na redação de extra? É corante que apunta o jefe de departamento alguma pergunta, mas ele não está botando assim gentil para contestar a pergunta. O jefe a referir no Departamento de Comunicação de Governo, caminho empleado, também toma contato com extra, pero que tem no momento na aqui nada. Como com nenhum gente do Departamento de Comunicação a comunicar com o corante extra e de experiência, saque se e não também sucede tampouco, e corante que volve acerca a jefe do Departamento de Salubridade Público que pergunta nan, caminho dela contestar que promete que se mãe aqui acaba, lo informa a trobe e lo soro pa corante extra ta invitar. Pois, ao é tarde, o Departamento de Salubridade Público de Boneiro, em verdade, também tem uma rueda de prensa. Não há organizado uma rueda de prensa para assim aqui por dar mais informação também relacionada com o coronavírus aqui.
pues relacionado con diferente pregunta que tiene también para sobre virus aquí está seguirá más y más grande está seguir entre diferente país tanto como con Bonaire también está recibir visita nan de barco nan crucero nos tiene también pasajero nan que ta llega Bonaire de diferente país mirando con nuestro aeropuerto tu aeropuerto internacional ese ida pone que está interesante para Bonaire allá e información necesario cuánto vaya a atender que es diferente pasajero na anto ahora aquí está muy interesante pasar también cuánto vaya screen e chinés nan de Bonaire chinés nan que también va na Bonaire que ahora aquí está na China para celebrar año nuevo chinés y un hora para otro na lo está llegando back Bonaire para así aquí porta na casa manera que nanto bisa anto está interesante pasar ahora y con nos lo vaya a atender con esa aquí mirando con aquí en Bonaire no está base de screen ni un pasajero en aeropuerto pasajero en turista en que está llega a bordo de barco tampoco nos no está conta atender que está aquí ni que el departamento está en altura también de diferente barco en que tiene persona en que síntoma en extraño que me han dicho información en que seguro me quiere estar preparado para una prensa hoy en día y que preguntan con lo bien también que departamento aquí está de lo por contestar pues hoy en día mi tarde dos sin rueda de prensa aquí llama para el departamento de salubridad público para una información rondó de coronavirus aquí 18 minutos pasa de Jesús la gama de este un visto en noticias de Corso también con más está resaltáis, nan con más está domina. El corante aquí te escribe 60 horas de trabajo y 6 lunas sin railways para muerto de motociclista. Además, tiene que pagar a familia 6.900 florín. Esa aquí está una sentencia que segura la atención ayer de un corte. Na onda edama es la ley a queda condenada na 60 horas de trabajo y 6 lunas sin railways. Además, se tiene que pagar a familia en 6.900 florín. Policía en el Corso, este lo presenta también na e playa na vapor quebra. Na momento que visitante nan que estaba en el sitio a kilómetros agredí un boacre. Un cantidad de policía me estera vaina e sitio aqui un cantidad di polizia che era dirigibile playa in una vapor quebra passina atender con algun visitante con un comportation tanto da laga basta di deseja e tambe nan agredi e personal di vigilancia que ta bota na e sitio polizia e tambe ministerio publico ta buscando un homber que ta bota un hop su quat riba brug aya na Corso anto autoridad nan tuma nota di e video aqui riba red nan social, riba Facebook, anto está buscando e hombre aquí, pasine aquí por atender con él de e manera que estaba ta corriendo su quad riba brug allá na Corso. Mira que era un buen momento para nos vaya a cumplir un break, nos vaya a cumplir casa en comercial. Ahora que nos vean también, jefe de redacción de Noticia Live 99 y Meta Jubiluta junto con nos un rato. Restaurante de momento na Bonaire ta Tasty Bar Steakhouse situado pega ku Tasty Bay. Nanta bri tur dia lunch ta di jaluna pa jabierna di Jesus or di merdia pa 2 or ja tardi anto nanti un special di just $3 pa takeaway pero bo posinta come tambe anto dinner ta di 6 or ja tardi pa 10 or ja noci ja sabri ja domingo ta dinner son anti tambe cucina ta peruano pero tambe international famoso pe ceviche e leche de tigre cu pisca local nanti tur tipo di carni ribeye tenderloin sirloin y opi mas pa reservacion llama 782-33-Jesus un Tasty Bar Steakhouse. Radio Live 99.9 FM. De información que no puedo manejar en el momento de la noche. Informe de último hora. Descripción a Cuacay.
Um acidente de tráfico acaba de tomar. Para que la 99.9. Si vomita algo, llámanos Mesora. Escuchando no 99.9 FM. Passo da minha rádio preferir, da minha rádio favorito. Boneiro, bozantéis, é. Que boça de life no 99.9, bro? Mão a me olhou, se pra me cheque horário. E me sora me acende minha rádio, uma beira, smile, smile, smile. Oh yeah. Problema na casa, malubida. Cometi no coração quebra, malubida. Cada problema, a topo se precisa queda. E rádio para dá um som de discutente dia. E rádio de coração. Essa semi-feliz, a topo se está. E rádio para reta na minha energia, papi, bando na minha alegria. Passo da minha rádio preferir, da minha rádio favorito. Boneiro, bozantéis, é. Zoar? Zoar? Sim, as vezes é zoar. Faz um gosto. Faz um gosto, sim. Faz um gosto. Ah, papai. Tchau. Esse já. Tchau. Bom. Tchau. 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 De life 99.9, bro. Mão a que me olhou, se pra me cheque horário. E me sora me acende minha rádio. Uma beira, smile, smile, smile. Oh yeah, malubira. Cometi problema na casa, malubira. Cometi no coração quebrar, malubira. Cada problema, a topo se precisa queda. Vivando na minha alegria. Rádio de meu coração. 99.9 FM. Nesse play de completo com você, ambusator. Restaurante de momento na Boneiro da Tasty Bar Steakhouse. Se tu a pegar com Tasty Bay. Nanta bri tur dia. Lunch ta di già luna pa già vierne di Gesù sor di merdia pa dos or già tardi. Anto nanti un special di $3 pa take away, però bo posinta come tambe. Anto dinner ta di 6 or già tardi pa 10 or già noci. Già sabri già domingo ta dinner son antin tambe. Cucina ta peruano, però tambe international. Famoso pe ceviche. E lecce de tigre cu pisca local. Nanti tur tipo di carni. Refai, tenderloin, sirloin e opi mas. Pa reservacion chiama 782-33 Gesù. Un Tasty Bar Steakhouse. Radio Live 99.9 FM. Se informa ciò che non può manecare nel momento da neanche. Informa di ultimo ora. Funziona qua a cai. Un accidente di traffico acaba di tumore.
Radio Live 99.9. Si vos mira algo, llámanos Mesora. Escuchando no 99.9 FM. Passo da minha rádio preferir, da minha rádio favorito. Boneiro, Bozantéis, é. Que boçada de life 99.9, bro? Mauac, meu loxi, pra me cheque horário. E minha sora, minha cena, minha rádio, uma beira, smile, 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 oh yeah. Problema na casa, maluvida. Cometi no coração quebrar, maluvida. Cada um problema, a tua piscina precisa queda. E rádio para dá um sorriso de entendia. E rádio de coração. Se me feliz, a tua piscina tá. E rádio para mim. Entra na minha energia, papi, bando na minha alegria. Passo da minha rádio preferir, da minha rádio favorito. Boneiro, Bozantéis, é. Sim, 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 tem aqui no estúdio principal de Bono 29.9 Life FM. Maneira que nós subimos isso, tem em duas partes aqui também. Jefe de redação, a Imeta e o Bita, junto conosco. Mas sobre tem uma notícia aí também, que o Life 99 está trazendo riva de off. Nossa, traz riva de e a conversar também com a pessoa que nós vamos conversar com ele para a informação. Maneira como você está, Imeta, feliz ainda. Tino, um bom dia na boa também e bom dia na ouvinte também de Rádio Live 99.9. Bom mês a nossa seguinte rádio, notícia, né? Então, um dia notícia, né? Que seguro, hoje ainda não está na altura de dia ainda, por sobre nenhum ainda não sabe que notícia aqui e trecer de lá de que está passando, preciso, mas não está seguindo o desenvolvimento, né? Mas já cerca também de escola básico que está coral. Tem uma escola básico privada, cuta coral anto tatin cierto mal contento y nos ajaña también cierto mayor nanca acercanos donde la pidinos ay me adbotingo check que está pasando na escol coral e paso el adal suporta nancera jaya banda e doño directora tabisananku nota sigui mas kun e paso bra no tin permitnan tem outra versão anda circular com o governo larga se rego tu resina ania o nosso bem se nosso bau ando nosso bau tá de investigar exatamente escuchando turdos banda de medalha busca informação al caso e concreto que está passando in anan anto não sabem logra ania também uma entrevista com deputado Nina Denayer sobre nosso ponto de deputado e duna nos explicação que está passando na escola básico coral aqui com um escola básico priva, me dá volta a repetir, é priva, anto para nós ter claridade de que co precisa sucedendo e não quem está papiando é verdade e quem está papiando é não verdade, para sobre tingu saca é verdade, para isso não está preocupado, é maior não, para sobre é maior não, tá é muito importante para baixar os colpos, compreende anto, mas compreende se me não te equivocada, mais ou menos um G5 mucha está visitando a escola básico coral aqui, uma escola básico privada.
Esta hobby dedicada también na mucho nan que tiene cierto problema nan, ¿vos sabes? Dificultad nan. Dificultad pa siña fácil, anto botín escuela privada aquí que te ayuda nan enormemente. Pero lo que más bien comprende está que está bom para nos separar con un rato. Anto el problema está que escuela básica que aguardo reconocer, dor de Holanda. Anto tin un papeleo e papiro era que tin uso de tambe di parte di gobierno di Bonaire amtenar nan di OLB pa e por ane reconocimento tambe di gobierno ki nan anto ribota completo e ori botin tur documento den cas bo po operar tranquil anto bo po ane bo subsidio nan tu rese nan mi ta comprende ta lo ke diputado de Neira explica nos tambe e ta comprende ku porta e proceso di parte di Bonaire a tardo un tiki però trobe deputato da bisa tambe ta e amtenar nan takana e trajecto pa revisar ku tur documento ta na ordo ku tur costa ok anto pa otorgar e lo che me se otorgando asi ni bosa ku bo no tin problema e ku tur costa ok però e costa bini e si man aki di repiente e directora di escol coral a decidi che ta ser escol era la que participaba en mayor en Hong Kong esta era escolpa sobre un amtenar mite que era no di mi saco di OLB after di RCN pero abisele después que la visitele cu nota ella usa palabra portada que nota legal ainda pa sobre bo falta cierto documento pa bota completamente legal pero ni más que cu nota clara que documento nan nanting la que no se llame un gedoog beleid si bo que llame así ni pero e por operar tanten mucho en ambos países, les dan por sigui, tanten cu gobierno local o el beita caba así, el papiro era que pabo. O diputado de Bizami también te comprende que por ti frustración pasó el papel a tarda hopi, verdad, anto, pero me se va según regla, me se tin ley, anto cubo tengo mantener buena ley, anto nos tur tengo mantenernos mes na ley. Anto, en otra mira de cómo estará dale sol esquera. Antes sei diputado to bisando mi avoki e nota mira di come stera dalle scol sera. Posso ta attendendo cu su documento nan na nivel di OLB pa e porque da cla? Anto geza haba no mando un carta pa bisa cu mese ser scol ni nada. Des e information cu porta di parte di directora gerencia ta bayendo pe mayor nan tambe nota correcto. Bota un gando di sentimento di mayor nan cu tin una scol a che antes sei nota correcto. Pa sobra mi ta comprende portabo che buta presion. Pa bo que da cla cu turcos, anto pa bo poña subsidio cu turcos pa capa, pa bo poña más mucho na escola, eto lógico. Pero bo ti un camin da dicana y bo ti regla nangu bo ti ngu mantene bo mes na je, anto regla nangu no ta conta pa bo aneriano so. Eta contra pe holandeso europeo nan tambe, anto ti seita pasando. Pero bo sa, pa bo hay un explicación exacto, nosa tuma contacto cu departamento di Nina Denayer, nosa papia cu diputado Nina Denayer mes, anto diputado encargado cu enseñanza aquí, explica na placa chiquito for di e comienzo di escol coral y con e costa nta ora aquí. Anto ue costa bini. E decisión que directora a tuma paso gobierno no alaga sera ni un escol, ni na da bise seida me den entrevista e ni gobierno di Bonaire no alaga sera ni un escol. Ta directora di si di ya evo mañan e da dale sol sera paso enda quedando claro su papel na OLB. Pero que ya pasa que mucho na ore. Este mucho nan anda perjudicando ore que anda quien está perjudicando esta directora, e directriz, e doña paso to escol básico privata. Ando no sigo papi cos na manera nan tasi, no son ningún dry run de cos. Pero van la diputado Nina Denayer paso diputado nota na Holanda tampoco tamen anda bisano ku probablemente diputado to na Holanda. Nota verdad, diputado Nina Denayer ta na Bonaire, vos sabe con esta aquí tambe. Aue tardi, mi tardi, dos tabai ti un rueda di prensa tocante asunto di coronavirus. Nos tabai cubria tambe. Pa mantener pueblo di Bonaire bon informar que men e diputado Nina Denayer tan a Bonaire non se logra papi con esi na telefon e taba da de un reunión e la sali for de reunión atendenos na telefon pa nos tende e otro manda di medalla de asunto aquí de escol anto aue merdia mi tardi dos después de rueda di prensa mi volve sinta cu diputado ribe asunto que pasó e da bisa cu absolutamente cu nante se isi na nota tu mele nante ipa ayuda nantambe que pa costan cana manera mesterta aquí na Bonaire y gobierno sigur meste duna ejempl cu turcostin cu bai volgens de regels anto that's it pero e decisión descabellada, directora de escol, doño de escol, mes tengo para responsable. Escucha, diputado, su declaración. Sí, bueno, está haciendo que escolta un escol que está donando atención a mucha gente que tiene que extra, extra atención, no es mucha gente especial.
Tassina cu e scuola che è un scuola privata e la haia riconoscimento di inspezione di insegnanza cu e lo por fungi come un istanza cu por duna insegnanza anto e ori e si tapone cu governo locale tamme messaggi un parte di procedura pa por dunele e riconoscimento una visa ufficiale. Esaki asoso de eigenlijk aan passa e parte di inspezione però per un motivo o altro di parte di governo locale e procedura non accana, maniera messeracana, o in ogni caso non accana, la espitco è messeracana. E se io pone che si man passa, e ora mi avordo a cerca di scuola per non mostrare la preoccupazione per questo qui, e mi assinta junto con il consigliere e il Departamento di Enseñanza di NOS local, junto con la directiva di scuola e algún mayor che mi ha mostrato che stava passando e in una nostra palabra che ok, nostra laga scuola si funziona tanto con nostra baia si pida di procedura di banda di governo locale. E se in nostra palabra io risimamo passato, che sta in un momento come appunto che sta in un momento cruciale, un fece di fin di marzo avordo menzionato. Que ora estava a uma fecha crucial para não poder ter mais indicação que o trabalho passa. Esse ora não sabia o que, não está anda o processo. Ora. Minha surpresa estava grande que já em março, à noite, me estava a acercar a dor de maior, de mês, com uma razão que estava tão preocupada sobre a escola a decidir que não está cera, não importa, não, desde o momento e anto ku noting scolders pa e yunang aki. Esa ki a ku emi di sorpresa ta sobra ding mi cabeza ainda no sta ting palabrasyon e siman anterior. Ok, dus ese ya pone ku e ori anoche Amanda llama e na invisa e amtenar en cuestión y e directora di el departamento pa waki ko ta pasando. E ora a risultato che il dia e apparentemente stava da ting cu e scuola vai entregar documento anto cu stava da ting conversazione cu e amtenar inana anto e scuola a comprende algo of dengan percepción cu lo avisa cu e scuola lo non hai riconoscimento e se pone cu e gene nan decidi cu ora nan vai casa decidi cu nan tosera scuola. Però è il riconoscimento che non sta traendo riba G, toh? Sì, non sta traendo riba G, e ora lo qual non sa, si mezz'ora a noce e mezz'ora laga tra un carta, ma in te la guarda entregare con un bode, e ora cammina con nostra visa, tende, tiene un palabrazione, ascolta del processo di esaki, anto conosce sinta, con scolpa, va, chi cava e robe. Anto e ora, a ieri tardi, nostra sindaco scuola, che è direttiva di scuola, anteriore in an a volve, e appunto, tende abbastanza di processo. Però mi comprende di messa in frustrazione dopo il processo a tarda, fuori di anni passanti, cosa nota cana, na speed, tambe con anche mira, tapone di messa e tabira fastioso. Io mi comprende in emozione. Pero en otro banda me avisan nos a palabras cierta cosa, entonces tiene un trayecto como ese guardo canal. Que me anota sina que de parte de gobierno of amtenar a la gacera y un escolta, es directora mes, a tu mon decisión riba su mes. Exacto, nos no a la gacera y un escolta, es más, nos a palabra con anco, tanto en con anta den e procedura, nos lo no ferfela con anco, na mi a mi a ferfela con anco. A voi che pensa che molto non sta hanno last back, abre school back? No, lo qual ha parlato ieri, che il nome di questa balata di non corte, che non tengo visa, se segue con scuola, se non sa che non no che segue, e ora il nostro start nos pida cammina il nostro visa, ok, e io non ho anche messo un cammino da sì per non fare insegnanza. Quindi pida di EOZ, tabini in place con nanti ku bai attende e mucha nanti so ta mucha nanku me sia di extra attention. Okay, come on. Ora ki ta school me ser chief an sinanta si di si of na nos di nos banda ta gun si di e trayecto pa e parte di riconoscimento anto no sta che dando de un dialogo si ku e school pa patende. Però ta ovvio ku nos no po bai guarda un eternità anto e mucha nanta na casa. Ta llega un momento si ku como e parte di governo non stingo bene sicurarsi che io non ha chi ti un cammino con un po' bene e sei
questa declarazione algún minuto passa di deputato incaricato di insegnanza, questo deputato Nina Denayer, e ha assumito la responsabilità e ha spiegato bon claro che situazione sta. Anto è lo che cosa so de che nan a we costa bini per sopra a wo cu è direttora of dono di e school a chi basico privà coral a decidi che ta dalle school sera anto che mucho nan notanyando las deputado junto cu gobierno in che bala back den su scoci botingu bisa wo si bota bei sigi che progetto a chi school privà a chi cuta acapara e mucho nan a chi cu tin certo problema nan pa cu enseñanza. Si vota Ciel, no tiene problema para sobra botín e sostén de gobierno y te acaba que trámite para vota en place cultura documento nan dan beco bom este reconocimiento también de parte de OLB. Of si bo nota para Ciel más, visa si, anto para busca un otro grupo que si portate interesa para Ciel ori. Que men, así ne procedura ta. Y así ne cosa nan dingo cana. Que men, gobierno está mandando si un mensaje bon claque que UN en también vota presión ribanam pa so ko kita bayan ng otun direction awo kiku e maniobra nang kuta pata tinga kik kebut un tipo di presyon pa ke da klago si harto dokumento nang turko stingu kana su kaminda anto timbia eta duro un tiki largo mita compro un de frustrasyon ta lo ke diputado tambe bisa pero nos meste bai segun regla tambe anto eta volve ripiti e regla nang ta conta pa boneriano nang per eta conta pa ulandes nang tambe nos tin regla nang di kumpli ku nei mantene nos mes na gento that's the game. Plus ahora aquí, nando guardando con testa de e directora si está abri escol básico y back para atender que mucho nan que tiene mester de enseñanza si ese no te caso en teoría lo me se va para plan B para wak unda te va y pone e mucho nan que persona no porque decían ya las nan tiene derecho y nan tiene obligación de recibir las turdía anto tanten lo wak después con te va y acomodar nan que un otro grupo si dado caso e decisión de e directora dueño de escol aquí privá decidi che non ti apri più. Tu costa di una mano che ti decidi che si fa sopra il governo ti volve ripeti e para riba che non ha dato nessun obdraggio per essere scuola. Supuestamente, dopo che il direttore ha riunito con un amtenar che l'amtenar ha detto che tu costa non è chiaro, tu costa non è corretto e non è legale ainda ma il governo non è accettabile per fare il lavoro perché sta facendo un buon lavoro per il papeleo non è chiaro non può essere emozionale e rabbia per dare la scuola sera. Perciò anto purba di un arriba sentimento de mayor, non è nota corretto. Però, mi tari dos, mi ta volve topo con deputato de Neyer, non sto bai erve di prensa tambe di coronavirus, pa update Boneiro toccante de sei, anto mi ta wakiko masta bine fofor di conversazione con noslo ibo gune akirato, poso den reunione e tapatata per la sali, d'una entrevista, poso il deputato visa, mi ta carga mi responsabilità, tena final e sicur pa lo che ta trate mucha nan, poso è mucha nan tin deber di ta nascol, e non tiene diritto di ricevere insegnanza, less. Non so che non può essere qui, non sto mai compiendo un break, mi immaginami, quando dopo sabato vi becco e di due parti di Life 99, sul programma di Brunch 99. A me te metto io, vi danchi. E restaurante di momento na Boneiro ta Tasty Bar Steakhouse situa pega cu Tasty Bay. Nanta bri tur dia lunch ta di gialuna pa giabierne di Jesus Ordi merdia pa dos orja tardi anto nanti un special di $3 pa takeaway pero bo posinta come tambe anto dinner ta di 6 orja tardi pa 10 orja noci già sabri già domingo ta dinner son antin tambe cucina ta peruano pero tambe international famoso pe ceviche e leche de tigre cu pisca local nanti tur tipo di carni ribeye tenderloin sirloin y opimas pa reservacion llama 782-33-Jesus un Tasty Bar Steakhouse. Radio Live 99.9 FM. Le informazioni sul mondo ma le carne in momento da neanche informe di ultimo ora Acai. Un accidente di traffico acaba di para el Live 99.9. Si vos mira algo, llámanos Mesora.
baby. Quando vou te escutando no 29.9 FM. Passa da minha rádio preferida, da minha rádio favorito. Boneiro, bozantece. Que bossa de life 99.9, bro. Mau ac mi oloshi pa mi cheque horario. Emisora mi acende mi radio. Ma bira smile, smile, smile. Oh yeah. Malubira. Come ti problema na casa, malubira. Come ti no coração quebra, malubira. Cada problema, a tu psi, psi te queda. E radio. Pipa, tu na mi alegría. Radio de mi corazón. 29.9 FM. Merci play de completo con vos ambos, sato. Paso ta mi radio preferí. Tá meu rádio favorito. Boneiro, bozantece. Aue. Zoane? Isso aqui tem? Zoane? Zoane? Sim, as diferenças. Zoane, aue. Falta um gol só. Falta um gol, sim. Falta um gol. Ah, papai. Tchau, esse já. Tchau. Se interessaram chamar-se de Whips, na boa live no Bem de Mim, que tem outra edição de Catch Life, onde o Tony e Mar, não se guardava. Que bossa de live 99.9, bro! Mau ac mi oloshi pa mi cheque horario, emisora mi acende mi radio, ma vida. Ma bira smile, smile, smile. Oh yeah. Malubira. Come ti problema na casa, malubira. Come ti no coração quebra, malubira. Cada problema, a tu psi, psi te queda. E radio pa ali. Dá som ti, escute entre dia. E radio de coração. Essa semi feliz, a tu psi e tal. E radio pa ali. Reta na minha energia, pa pipa, tu na minha alegria. Ambos actos. Restaurante Momento na Boneiro da Tasty Bar Steakhouse. Se tu a pegar com Tasty Bay, não te abri tur dia. Lunch tá de dia luna para dia viernes, de Jesus Sor de merdia para 2 horas de tarde. Anto não tem um special de $3 para takeaway, pero vou pôr sinta come também. Anto dinner tá de 6 horas de tarde para 10 horas de noite. Já sabe, já domingo tá dinner só não tem também. Cuxina tá peruano, pero também internacional. Famoso pe ceviche. É leche de tigre com pisca local. Não tem todo tipo de carne. Refi, tenderloin, sirloin e opi mais. Para reservação, chama 782-3301. Tasty Bar Steakhouse. Radio Live 99.9 FM. Tem informação que não pode alegar nem momento da rádio. Informa de última hora. Um acidente de tráfico acaba de tomar. Para de live 99.9. Se vomira algo, llámanos Mesora.
baby. Quando vou escutando no 29.9 FM. Passo da minha rádio preferida, da minha rádio favorito. Boneiro, Bozantei, cê. Que bossa de life no 29.9, bro. Mau acme o loci pa mi cheque horario. E me sora mi acende mi radio. Ma bira smile, smile, smile. 8 minuti per me con 10 ore di merdì, anche non si vede l'ultima parte che è di Brunch 29. Pa assine qui per donare alcune notizie della parte finale che mi deve passare rapido anche decorando qui per noi qualche cultura e notizie che mi sta risaltando sopra 10 ore di merdì qui. Da il bollettino principale notizie di merdì caricato differente di informazioni anche. Pues la gami wak mi suona che corante chi ta skibi. Visitante nan fuma na playa ta aggredì personale di vigilancia police a detenenan da un candidat grande di polizia che le dirigì per playa na vapor chi bra. Pasina por attende con algun visitante con un comportation ta bata laga basta di deseja e tambe nan aggredì personale di vigilancia che tiene sitio. Después di a tuma nota ku sigur tres visitante ku tabata di visita na e playa na vapor ki bra abeb un cantidad di alcohol. In a dato momento na cominsata a ferfela e otro visitante nan. In e momento e a opta pa yama buaker pa sina por atinde ku nan. E buaker di un forma profesional a acerca e visitante nan indicando na nan. Ku nan comportacion abin ku nan abin ta ferfela e otro visitante nan. Ku kieran tranquilidad sigur nota bon. Pues e buacra che di un forma professional a acerca i visitanti nan aqui indicando nan con un comportacion nota bon pa sobra nan ta visita ferfela e otro visitante nan cu kieran tranquilidad. E buacra a trata di tur maniera pa convence i visitanti nan cu si tabata che chieda na e playa e na dato momento nan mester a visa e visitante nan aqui cu tabata fuma pa abbandona e playa, sinan no por comporta nan mes. Dado momento, e visitante nan aqui cu tabata tres hombres e un tu kunan tabata tintame algun dama, no a queda contento cu e buacara reclamanan e a comenzar a discutir tambe a agredir e buacara aqui. Esa que pone cu mesora a pedir asistencia di polis cu abai na e sitio. Ora que polis nan tambe abai pa atende que visitante nan aki nan mestera lanta contra die miembro nan di cuerpo policial como estera y nan ta usa nan clop pa sina a para e resistencia. Dado momento a detene tambe un di nan y tambe abai gu dos otro mas den oficina di politur na unda a atende problema ba despues abai guarda con un di nan. Esa aki a queda detene tambe. Es un cua bai guarda con ella aquí a queda detene pa maltrato y tambe resistencia di polis. E bo acran a queda di bai nan doctor di caso despues pasa na guarda di polis pa entrega un denuncia di maltrato. Pues un caso basa ferfelo ca autoridad na enan ta atende con ella yera na corxou na un play na nan na vapor quibra. Visitante nan fuma ne play aquí a agredir personal de vigilancia y a resistir detención también. Un caso que minda dos tipos armados con machete y arma de candela. Está atracado un mini market. Na calle Harmonia. Está trata aquí nada de Filomena mini market. Camina que caso de atraco aquí. A tuma lugar e dos tipos nanki a logra di bai tambe ku e botin di dia. E tipo nanki a presenta ku un machete den man e a bula atrás di tom bank. Na una nan amenaza e comerciante asiático ku e machete indicando na bo salto pa jabreca di placa pa baixa tur sen de un tasco nan taba da tin den nan poder. E otro tipo tava de un arma de candela de ensumando. Ese ya queda parado na porta de mini market. Pa asina new ende que tava de establecimento aqui no por sali naturalmente. Tava de guac pa fo tambe. Pa tira vista. Pa qualche cosa. Pues a autoridade não este lá vai na mini market e nanan tambe. Pa después por atender.
e assi e investigacionan necessario atraco tima presentane mini marketei 3 minuti per me con 10 sordi merdia la gamma sinta wank che nana chi come sta e notizie nan come sta resalta un dama sinta den su auto net patras di subway na Santa Maria tambe che da atraca e tipo na aqui a bike su tas pareja de tenepa estafa sa aquí tambe de otro de caso nan o a soso de aya na cor show na mi si volto notizia nani farando la interessante for di ayer a noche for di ayer de ora nan dia tardi vai qui a noche tabo de ting tambe un notizia que te corre ront aya na cor show cu rei di tumba 2020 rei loafer lo mestiera indica e nota presenta co agrupación musical Icons na Nyung Jumpin tampoco Nyung Jump Pop colotin ayana cor show pero ta trata kinanan di informasyonan no correcto ku abira sigur topico for di ayer tardi bai kuya nochi ayana irmana isla cor show. Anto, según un página de farándula también con nuestra base de Volg de Corshow, y página aquí a indica que no toma contacto con tanto Ray Loafer, pero también gerencia y manejo de agrupación musical Jens. Anto, no indica bon clara en página aquí que información que aguardo publicar. Riba Facebook y lo que nanco te guardo comentana diferente radio emisora na yana con show nota cuadra con realidad. E coran e página aquí, e página con nuestra siguiente página de farándula aquí riba Facebook te escribe que tanto Ray Loafer y manejo de Jens hacer un acuerdo con entre otro e banda aquí me escuta Icons pa por compañía Rey ora ku Jens nota presente den jump in nan ayana cor show pero no alcanzó Jens acera tambe un acuerdo que banda Excellence y agrupación musical One pues tanto Icons One y banda Excellence Tour 3 na momento ku Jens, nota baita tinha jump in nan aqui, lo por companhia e rei de tumba actual que o rei Loafer, rei de tumba 2020 de Corshow, e essa aqui tá tanto confirma pa tanto rei e manejo de Jens, pois essa aqui tem informação correto, pa lo qual tá informação nan que for de ayer noche tá corre que rei Loafer lo no que canta com a agrupação musical Icons e lo no que para Icons companhia de um jump in of jump up na momento com Jens nota de isso aqui não, pero tem seguro 4 jump in com Tabaitin com Jens nota de anto com Rei lo guardo companhia de onde não me pode mencionar até hasta isso um de SVV com tá onde é jump in grande Rei lo vai guardo companhia para banda Excellence. Tem um jump in de MC Bay, ele vai guardar a companhia para One. Tem Tiner para Raid, tem Tiner para Raid. Icons é um que acompanha a Ray. Anto tem um jump in de Pen também, anto Einanan também. Icons lo acompanha a Ray. Pois seguro na 4 ocasiões, tem outro banda na nota Jens tá acompanha a Ray Loafer. Tem lo que tá atividade na carnavalesco. Aí na irmana Isla Corshow. 10 horas de merdia em ponto. No 5 vai clausurar também Brunch 29. Para a UE Joeb, 6 de fevereiro de ano 2020. A informar a Botino do Pan, desejando um feliz merdia, um bom apetite. Na abo que vai comer bom provecho também na abo que a comer trempan, abo que a comer caba. E boletim principal e notícia na caminda. Anto bom mensagem, despedir de Jau e também tem programa que dá informar e programa de RCN e para um ordem merdia. Deporte 99, um jingle. E despedir de Jau, boletim principal e notícia de merdia.